Achumsha bai kalaikha birkhung Ahmedabado birkhung khala ganawa borok kwbang tongma thayo achumshano bai kalaikha birkhung Kwbangma borokni langma chomani koktuma kasu Thwikha biri tongmani jorabo bai kalaikha birkhung tini sangrongshalo dipor jorabo Ahmedabado birkhung khala gana mekani nogor borok kwbang tongma thayo birkhungo khorok neira buri chini passenger te birkhungo sebok khlaini rok tongo passenger rokno tiyei Ahmedabado ni simi Londono thangai tongmani hne sai khnarakha Gujarat police piaba borok kwbang tongma thayo achumshano birkhung bai kalaikha te birkhungo hoko dufung khlai kirima sinjake hor nakha ulokok tumamani thangsogika hor buthanai birindi arokni khongsni engine ni malkhung te sabduko manai rokno khosalaikha te borokno chobakha ganagini tongnai amchini lukurok bahaino te sabduko manai rokno civil sakhamnogo telangai thanglaika hane koktumao seimankha babasa phajingki koktumatai bo kasai tongo o birkhung nokasaka kujugo tawi manlia aboni bagino borok kwbang tongma thayo bai klai kwbangma borokni langma choka hne sawi mankha koktuma manma logino Gujaratni Montriokra Bhupendra Patel bai Kwrwngkha Central Home Minister Amit Shah Montriokrani faisingti bebak kok saimanai Gujarat hapangni faisingti je nangmani yapri tei chubachu yafarjaknai hini kok rikha Home Minister Amit Shah no o salo koktumani bisingti taibo saimankha birkhung achumsa bai kalaimani bai khorok neirani slai kwbang borok langma chokha hnoi Wow.